Wawqillaykuna, pallaykuna, ama suwa, ama llulla, ama qilla, amataq llaqtanchikpa awqan. Kaynata riki lluqsiykamuchkanchik. Kunan 9 punchaw enero killa, paqarin 10 punchaw, ña ratuchalla. Horapas apurawchallaman ña lluqsimunanchik kara en punto, pero ganarwasanchik. Bien, apurawman willakuykunawan riki wawqillaykuna, panichallaykuna. Qayna punchawtaq yachasqanchik hina riki, qayninpa punchaw, qayna punchaw, qayninpa punchawtaq yachasqanchik hina wawqillaykuna, pallaykuna, runtu para riki tukurullasqa Tikllas lawpi llaqtakunapi kaq tukuy tarpukuykunata riki. Chaymi riki kunan punchaw chaykamurqaku kay Huamanga llaqtaman un grupo de pobladores distrito San José de Ticlas, autoridadninkuna principalmente hinaspa riki gobierno regionalta mañakullanku yanapakuyta riki wawqillaykuna, pallaykuna. Comunidad Molinos y Runasi 100% destruido nispataq ninku riki chay llapa kawsaychakunata riki wawqillaykuna, pallaykuna, incluso alcaldewan parlarqanchik, paypas niwarqanchik riki. Y kunan punchaw efectivamente chaykamurqaku kay Huamanga llaqtaman hinaspataq riki yanapakuyta kay gobierno regionalmanta mañakullarqaku, chaypitaq incluso consejeros regionales paykuna riki chaskiykuspanku riki yanapasaykikum nispa niykullarqa, pero efectivo kachun chay yanapakuykuna riki wawqichallaykuna, panichallaykuna ya. Chayna mañakunchik riki kay gobierno regional, wawqillaykuna, pallaykuna, y también algunas autoridades, algunos ONGs wawqillaykuna, pallaykuna, quizás kay temata riki llamkaykullanmanku riki hinaspa ay sasachakuykunapi yanapaykullanman llaqta masinchikkunata riki que nishu waqaypi incluso tarikullanku porque tukuy kallpawan imaynatapas ruraspa tarpuchakusqankuta riki kay runtu para chikchi para tukurullan wawqillaykuna, pallaykuna nispa riki total total kayna kawsaychakunata perderachin riki. Mientras que ñuqanchik lawta kayna pararimuchkan chikchi parakunapi wachkanchik Estados Unidos lawtañataq riki llumpa llumpayta chiri wawqillaykuna, llumpa llumpay chiri, paykunaqa lasta hawallam sapa punchaw kawsakunku, mana tarpukuy kanchu, mana frutakuna, verdurakuna kanchu, todo congelado riki wakpiqa imapas. Kay kaypi hasta Paraguayuqraq chay lasta ama sutuy sutuy ruwarunanpaq lastapas riki pacham chayarus chay chullucharuspaqa suturillachinmanpas imayna chay Estados Unidospiqa runas wañukuchkan chirimanta ninku riki kaykunamanta wawqillaykuna, pallaykuna rimarichkasunchik riki hamuq programapi riki kay sabatina o dominical nisqanpi riki mastaqa wawqillaykuna, panichallaykuna ya chaypimi rimarichkasunchik. A ver si pasamos otra noticia willakuykunaman riki yaykuyllasunchik wawqillaykuna, pallaykuna, kay accidente pasakurun riki kay carretera Chagual Retamas Patas nisqan norte lawpi wawqillaykuna, pallaykuna. Ari kay accidente pasakurun imaynanpi yachasqanchik hina riki ñanninchikkuna kachkan nuyu, lluchkallaña, llinkallaña, mana riki lliwchapichu kay pista o asfalto wakin llaqtakunapiqa mana kanchu, principalmente llaqtanchikkunaman, comunidadkunaman, anexokunaman riq carreterakuna riki mana pista ruwasqachu, hinaptin riki carrokuna rinku allpallanta riki qiwi qiwi imaynatapas haykaynatapas chayna richkaspami kay camioneta fotopi qhawachkanchik altomanta curvacha rikachkan riki altomanta ukuman kikillanmanta richkas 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 kikillanmanta lluchka atipayku hinaspan ukuta qaqata ripurullan wawqillaykuna, pallaykuna. Chaymi kusiypaq wawqillaykuna, pallaykuna, mana wañukuy kanchu, mana wañukuy kanchu, astawanqa kirisqalla mancharisqalla tarikurullanku wawqillaykuna, pallaykuna. Ri volcadura o caída volcadura chayta ruwarun riki kay camioneta riki hasta tikrakus tikrakusparaqmi tukuy urayta ripullachkarqa, chayna kachkaptinpas mana nisutachu accidentakusqaku chay carropi illaqkuna. Incluso hay un video chaypi qhawachkanchik normal carrokuna illachkanku rikaw chay allpachanta llinka allpachanta rikaw hanayman urayman pasachinakuspankuraq hatinakuspankuraq mana chulla carrollachu sino achka carropa purinan rikaw y chiqaptapuni chay richkan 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 hinaspa riki chay lluchkapi patan lawman aparachikunman kasqa chay camioneta hinaspaqa ripukusqa qaqata wawqillaykuna panikuna. ¿Cuántos metros será aproximadamente? Será pues unos 50 o a 100 metros chaynata riki ripururqa waqtallata alto carreteramanta uku carreterakamaraq chaymantapas ukuniqchakamaraq wawqillaykuna pallaykuna ari kayna parakunawanma kayna accidentekuna riki. Igual wawqillaykuna pallaykuna kay Pususo Cerro de Pasco nisqanpipas igual kay carropi illaqkuna riki wawqillaykuna pallaykuna rumi wichiykamuptin ñitirachikullasqaku. Chaysi riki choferpas escaparon, carrotaq paqwayta taqñurusqa riki seguramente riki kurkuykurqa waqtanpaykurqa chaynapi riki mana chay rumi ayparurqachu riki mana chayqa hapirunman kara hinaspaqa riki chay fierrokuna chaykuna umanman chukaruspan chamcharunmanpas karqa. Afortunadamente ninkuraq wawqillaykuna paykuna salvakurun kay llamkaq taxista o taxista o este chofer nisunchik chofer riki wawqillaykuna panchallaykuna machu machu rumi wichiykamun altunta riki chay carrota taqñurullan wawqillaykuna pallaykuna carrota taqñurun kayqa riki wawqillaykuna pallaykuna este taksa rumichachu karqa aw sino hatun rumi rikaw hatun rumi kakullasqa. Chayna wawqillaykuna pallaykuna pasakullachkan chaynam pasakullachkan wawqichallay panichallay incluso placantapas niykamuwanchik pero ya no es necesario pero eso chay choferpata rimaysunchik chaypi chofer apachkarqa kay carrochallanta tayta John William Quispe Galarreta 25 años paysi riki mana wañurachikusqachu riki chay rumi wichiykamusqan wawqillaykuna pallaykuna. Chay riki ninku ari ancha parakuna kasqanwanmi riki chay runakuna chay rumikuna riki mana hurmatañachu takyan ukunta limpiar hinaptin alayrichallaña riki alayrichallaña entonces chaynapi chay accidente riki pasakun wawqillaykuna panchallaykuna. Chaymanta nisunchik wawqillaykuna pallaykuna payta riki como siempre kirisqa karqa riki mana paqwaychatachu sanuchay lluqsirqa solo que mana riki wañurachirqachu chay rumi wichiykamuspa riki. Entonces kaqay riki wawqillaykuna pallaykuna kay tayta William Quispe Galarreta payta riki primero allicharullanku wawqillaykuna pallaykuna o salvarullanku nisunchik salvarullanku wawqillaykuna pallaykuna kay choferta riki chay carropa choferninta chaymanta hospitalman siqaykachillanku riki chay ratochalla hospitalman atención médica nisqa chaskiykunanpaq wawqichallaykuna panchallaykuna mari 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 mari. Sí, pues wawqillaykuna pallaykuna kaqaya kay sachakuypas pasakurullan kay Ocros lawpi rika. Iskay wawqichanchikkuna wañukunman kasqa kay ruta Andahuaylas nisqanpi. Chaypitaq riki kay accidente de tránsito nisqan pasakurunman kayqa sector Panteón Jaja, Panteón Cata nisqanpi o Jata nisqanpi. Kay anexo Urubamba, distrito de Ocros wawqillakuna pallaykuna. Chay riki kay wiraquchakunata tayarunku kay ñan patanpi paykunas kanman kasqa Walter Peralta Pozo y Albert Negro Castillo Gutiérrez. Mana imapas yachakunchu riki kay accidente de tránsitowanchu este aparuspachum maqpas wischuykurqaku. Mana mayqinpas porque ayanta tarunku riki chay ñan patanpi. Wawqichallay panchallay chay riki kay willakuy riki chayarimun amiguchanchikkunawan riki kay willakuykuna riki lluqsirimun wawqillaykuna pallaykuna. Entonces, gracias a nuestros informantes del sitio de Ocros. Paykuna kusisqaña kachkarqaku. Bien, wawqillaykuna pallaykuna mari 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 kay programachallanchikpi. Chaynata wawqillaykuna pallaykuna Fiscalía riki kichaykullan investigacionta kay mana allin runakunata. Machun tayta Castillo Palaciopi tiyaptin huk grupo Resistencia nisqan, Patriotas nisqan, Combatientes nisqan chay sutikuna churakuykuspanku manachu lluqsirqaku calleman protestaq. Pero en realidad riki mana chayqa llaqta protestanchu karqa, sino kay derecha castakuna chay qullqita pagaykash protestamuy protestamuy nispa niptinku chay protestaqku rikaw. Y mana chaytachu ruraqku, sino también este fiscalkunapa, abogadokunapa o pi runakunapa wasintapas rispankuraq vidriokunatapas pakispankuraq paykunaqa chayta riki rurakurqaku. Chaymi riki mana llaqtapa arí nisqanchu chay mana allin ruraykuna rikaw. Sino son intereses políticos rikaw. Mayma kunan chay Boluartewanqa chay resistencia lluqsimunñachu, ni chullallatapas uyarinchikñachu. Entonces han sido intereses políticos. Wawqillaykuna pallaykuna. Incluso kay congresopi chay parte administrativa nispa llamkapakuqkunas un 70% wawqillaykuna pallaykuna haynalla. Chaynayku wawqillaykuna panchallaykuna. Allinmi ñuqamantaqa allinmi amas vale tarde que nunca ninku rikaw. Mistipi o quichuapiqa niswanchik. Bueno, armatara puñuchiman nispa rikaw. Aw, chaynallataq riki aw kaypi. Incluso kay protestakuna karqa wawqillaykuna periodistakunapa, fiscalkunapa, abogadokunapa, ministrokunapa wasinman rispanku wawqillaykuna chay protestakunata rurarqaku chaykunata. Yacharqan chay fichakuna kunankunapaq quizá qunqarunchikñapas, pero chaytami kay fiscalía investigaykullan hinaspan riki bueno chay investigación preliminar ruraykunan hinaspa riki ari huchayuq kasqanku tariykun hinaspan kunanqa chay investigación formal nisqantaña qallakuykunku rikaw. Incluso kay tayta fiscal Domingo Pérez y Rafael Vela paykunapa wasintapas rispanku bullata ruwarqaku wawqillaykuna pallaykuna. Incluso al jefe de ONPE, Jorge Salas Arenas, paypa wasintapas rirqaku riki wawqillaykuna pallaykunku panillaykuna hinaspanku riki chay protestakunata rurarqaku rikaw, chaynataq fiscal Zoraida Ábalos paykunapa wasinkunata, periodista como Gustavo Gorriten, José María Palacios, chaynataq riki APRODE o mama Gloria Cano, pay riki APRODEP uma, paykunata dice amedrentamiento nisqanta riki wawqillaykuna paykuna rurarqaku riki chay amedrentamiento nisqanta, manchichispa, amenazaspa, hasta puñupaykunawanraq riki. Chay chiki wawqillaykuna paykuna kunan riki chayta rimaylla karqa hinaspanku kichaykunkuña investigacionta hinaspa ña riki qallaykunña más regularmente chay investigación por acoso nin, chay por acoso a los periodistas funcionarios públicos. Allin wawqillaykuna pallaykuna más vale tarde que nunca ninchik, siempre había pachaykunchik ñaqa nirqanchikña pero igual pachaykunchik. Rika justicia qhipachataña chayamuchkan mana chay rato challachu, chay rato chaya ñuqanchik munarqanchik rika. Pero manaya chay rato challachu kasqa rika. Chaymi riki wawqillaykuna pallaykuna kayna mana allin runakuna pagananku rika. Porque mana kunanqa protestata ruwankuchu. Chay runakuna, más bien llaqta runakuna ruwachkanku kunan protestataqa. Chayna kachkan tayta Julio, tayta Augusto, tayta llapa taytachakuna. Uyarimuchkankichik kay programakunata rika. Entonces está bien wawqillaykuna pallaykuna este tipo de actos tardíos, pero ahí está, es necesario kay mama musuq fiscal Delia Espinosa nisqanwanmi kayku llamkaykuchkan. Incluso mama fiscal Delia Espinosa imata ruraron chay wakiq fiscaliakuna karqa riki especializado rika. Como presupuestota kay mama Boluarte cortaron ama investigachikunanpaq, ama congresistankunata, periodistankunata investigananpaq presupuestota cortaron. Hinaptinsi riki wakiq grupokunata kuskancharunku. Hinaspanku qallaykunkuña riki llamkaykuyta. Así que allinmi riki, allinmi chayqa riki. Bien, más rimari wawqillaykuna pallaykuna más rimari riki. A ver, ya. Listo. Congresopi wawqillaykuna pallaykuna, bueno, congresopas chistitataqmi ruran. Prohibinakurunku chay taksa walichawan hinakuyta warmichakuna a veces manachu kay hatun llaqtakunapiqa paqway siki tapallaña walichankupas chayta sutinchanku minifalda rika, minifalda. Uchuychalla apenas tapan sikichantapas chay walichakunay wali kas wali kayninpiqa. Y chayta riki prohibinakurunkuña hinaspa chaqay muñante riki nin manam chayqa prohibinakuychu sino voluntariamente kachuntaqya aporte kayna wakna nispa riki rimapaya kurqaku wawqillaykuna pallaykuna. El Congreso de la República ninkunanqa imata falda uchuychacha faldachawan riqtaqa no, eso está prohibido por ley, hinaspa leytapas ruwakuykunraqya. Mana riki chayqa huk ratuchalla ruwaykuychu qhawaspa ruwaykuptiki qispiychu riki. Chaymi kachkan kay asunto riki wawqichallaykuna panichallaykuna. Mas rimari wawqillaykuna pallaykuna mas rimari. Kaymanta kay walichakuna, bueno, kay musicanchik fallachkan. A ver, vamos a volver a activar. Ahora sí. Entonces, wawqillaykuna pallaykuna, kay congresomanta rimaspa a veces imaynanpi kay walita prohibinakurunku chay prosti congreso o prosti congreso ninkuchu chaytami que investigachikuchkanku, chaymi que mejor yachasqanchik hina chay pagana warmikunaqa uchuychalla walichayuqmiki chaynaqa uchuychalla Walichayaq puriyta prohibirusunchik kay consejo ukupi o mejor kay congreso ukupi, mana consejo sino congreso ukupi nin riki wawqillaykuna pallaykuna. Chaynampata riki aprobaykullanku kay congresopi. Wakiq siempre quejakunku imaynamá prohibiankikuqa chay fechakunapaq achkallaña chay requerimiento trabajokuna ruwana nispa. Riki wawqillaykuna pallaykuna está pues kay congreso Chay Prosti Congreso nisqanmanta rimaspaqa chaqaya renunciarunku hasta integrante comisión de ad hoc wawqillaykuna o ad hoc ad hoc ninku. Chay renunciaron wawqillaykuna paykuna kimsa hinaspa riki nin manam atinikuchu manam chay trabajotaqa ruwanaykupaq hinachu nispa. Imaynam kikinkuraq suwacha puraqa suwana este investiganakunqaku. Ahí vienen las cosas. Chaymi wawqillaykuna pallaykuna incluso kaqay hasta llamk'aqkunapas renunciakurunku hinaspa ninku riki ya manañam ñuqaqa este atiymanñachu investigayta nispa rikaw tal congreso. Pikuna chayta ruwarun? Flor de María Tello, Patricia María Durán Vázquez y Natalia Giselle Escudero Rodríguez paykuna chay comisión kasqa. Chayma nisqanchikpi hinapas Tapes el Prosti Congreso. Aw. Porque ninriki según testimonio de los mismos congresistas uyariqkunapa rimasqanmina. Kay comisión kay ñawinchasqanchik paykuna riki chaskinanku kasqa chay investigación nisqankunata rikaw. Y chaypaqta riki primero qhawarichina allin mana allin kasqantapas riki nispa rikaw. Entonces manan chayta ruwanqakuñachu porque chay investigacionkunatas paykuna ruwananku karqa. Manaña chay kanqañachu. Incluso sutikunatapas rimapayawachkanchik, pero ya no viene al caso ya. Más bien gracias. Waqkuna panikuna kay programanchik uyasqaykichikmanta, a ver, continuamos, continuamos con más programación. Wawqillaykuna pallaykuna kay hanachamantaraq hanachamantaraq. Ay, nada. No sé qué ha pasado, ¿dónde estamos? No sé, mayman chayaykurunchikpas. Ah, estamos bien, ¿no? Bueno, kay congresistakuna, a ver, kikillanku uytullankupaq pinsaqmi kanku, riki chiqaptapuni, porque llaqtapi pinsanmi hinaspaqa manach kaykunata ruwanmankuchu. Hasta sueldotapas paykuna cobranankupaq churakuykunku iskayta cobrasunchik nispa. Hina chay principalmente kay marino riki, chay marino guerrapi riki kaqkuna renunciakurunkuña riki. Hinaptin wawqillaykuna paykuna kaypi nisunchik kay congresistakuna munanku riki doble sueldo ganaykuyta. Imaynam porque paykunapa kan pensionnin, pensión por ser ex policías o ex militares riki, chayri kan. Atin paykuna cobrayta munanku riki chay punta kaq sueldonkutapas y kunan kay congresista sueldonkutas y chay jubilakuykuspa iskayninta cobrakunqaku wawqillaykuna panikuna. Chayna asunto kachkan llaqtanchikkunapaq faltachkan imakunapas, pero kay kikillanpi pinsaq runakunaqa astawanya paykunallapaq munanku hasta kay sueldokuna paganakuypipas mientras llaqtapaq kanchu obrakuna ruwanapaq, espadawan vencinapaq. Bien, wawqillaykuna pallaykuna, a ver qué cosas más hace este congreso, congreso total. Hasta doble sueldo quiere cobrar paykunaqa. Congresistas militares paykuna chay tanqanku rikaw. Manami kay congresoqa riki chay protestakunapi nisqanchikpina. Mana riki ima niswantaq paykuna wawqillaykuna pallaykuna kikillanku chay leyta ruwakuykunku chaynampat nisunchik más claro y preciso, ajá. Kikillanku chay leyta ruwakuykunku kikinkupaq, kikinku beneficionkupaq wawqillaykuna pallaykuna. Y doble sueldota ganakunankupaq, como caso de Montoya, como caso de Cueto, está pues todos los generales. Kaypiqa, incluso para que nos digan que congresota chiqnispam riman nispapas, no, simplemente repetichkanchik imakuna llaqtanchikkunapi pasakusqallanta wawqillaykuna pallaykuna. A ver qué cosas más hacen estos congresos, congresistas, congreso y congresistas. Uytullan buchillan pinsaqkuna. Hasta cumpleañoman rinku, kay huk grupo congresistakuna risqaku cumpleañoman. Pero cumpleaños mana Limallapichu, sino norte lawpi rinaspa ninriki. Representacionwanmi richkaniku nispa pagarachikunku chay viáticos nisqanta, chay representación nisqanta, pasaje en avión, todo hinaspanku fiesta particular pasakusqaku. Congresista masinkupa cumpleañonman pasakusqaku. Chaytamiki niykuchkanku wawqillaykuna peculado. Chay qullqiqa representación llaqtaman rispa chay llaqtawan parlaspa chaypi pasajekunapaq mikunankupaq chaypaq chay qullqiqa nin wawqillaykuna pallaykuna. Pero kay congreso no, wichqaykuspa pasakunku. Kay congresistakuna kaqaya hasta fiestamanpas rinku ñuqanchikpa pagasqan wawqillaykuna pallaykuna. ¿Qué tal muchos sueldos? ¿Qué tal congresistas y doble sueldistas? Tukuy riki wawqillaykuna pallaykuna. A ver si alcanza más noticias. A ver. Colegio de Abogados de Lima denuncia amenaza del gobierno de Boluarte nin wawqillaykuna pallaykuna. Imataq pasakuchkan? Kay Colegio de Abogadospi kaqkuna riki a través de sus representantes rirqaku kay Comisión Interamericana de Derechos Humanoswan parlaq, pero mana riki físicamente, sino virtualmente, virtualmente riki risqaku rikaw. O máquina prendiykuspa parlarqaku en realidad rikaw. Chay pasakurqa riki kay 26 de diciembre de 2024, pero imanintaq kay mama gobierno denuncian riki chay Colegio de Abogadospi chay representanteskunaqa mana ñuqaykupa autorizasqaykum, gobierno mana autorizarqachu, mana permisoyuqmi, por lo tanto no tiene validez nispa riki nin wawqillaykuna pallaykuna chay reunión mana valinchu. O sea, kay Colegio de Abogadospi kaq chay representante paykuna denunciakusqaku, virtualmente parlaspanku denunciakusqaku kay gobiernoqa leykunatapas rurakuykun congresowan kuskanchakuykuspa chay mana allin runakunapaq, chay delincuentekunapaq, ama chay mas huchankumanta paganankupaq, total chaynam kachkan, imam kaqta imam kaqta riki willakurqaku riki, aw? Pero chayta riki gobierno yacharun hinaspa nin. Señores del CID, paykunaqa mana autorizasqam nispa riki. Pero pinintakama chayta nirqa a través de Comisión de Justicia, wawqillaykuna, Comisión, no, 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 Ministerio de Justicia. A través de su Ministerio de Justicia chayta rurasqaku wawqillaykuna pallaykuna. ¿Qué tal gracia? Ah, okay. O sea, sichum qam o ima organizacionpas parlarisunpas, digamos, con representantes de algunas ONGs internacionales, presupuesto rayku, imarayku, o visita. No, no tienes autorización para conversar, niwasunchik. O sea, imaynanpi chay ninchaq nichkanchik, porque kay gobiernopa contranpi chay mana allin ruwasqankumanta riki denunciakunku, chay wañuykunamanta, por ejemplo, wañuykuna karun por tiempo de represión. Y chaykuna siempre denunciasqa kachkan a nivel de a nivel de todas las instancias internacionales nisqankatakama. Kunanqa gobiernos autorizanan imamanta parlanaykipaqpas, piwan parlanaykipaqpas. Chayqa total dictadura pues wawqillaykuna pallaykuna. O sea, kunanqa manaña ñuqanchik libreñachu kanchik, por ejemplo, va a venir unos chinos niwasunchik, ñuqaykum hamuniku Chinamanta, es un ejemplo nomás. Kaypi kuna parlaykuyta munanchik nispa, hina chaypi quejakusunchik, sí, pues gobierno mana allintachu atendiwanku, faltas atención salud, colegio faltan, posta faltan, kay faltan, chaypi yanapaykuwayku nispa ninki, no, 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 gobierno, no, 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 señores, ustedes no están autorizados para conversar. Hasta chaykaman chayachkan kay gobierno wawqillaykuna pallaykuna, gobierno total, totalta corrompikurun wawqillaykuna pallaykuna, y total dictadura, gobierno controlayta munan, chaqa ONG kuna rikaw, ONG kuna riki presentarqaku denuncias ante diferentes instancias internacionales rikaw. Y chaytapas kay riki Congreso leyta ruwaykunku rikaw, chay ONG kuna mana piwanpas maywanpas imas parlanankupaq y total chay llapa imankupas informenkunapas gobierno puni revisaspan chay autorizananpaq. Chaypamiki sutin chay control de financiamiento de ONGs. Chaytapas a ver ruwakuykunku kay gobierno. Ama gobiernopa contranpi denuncianankupaq. Mayna allintaq kanman chiqaptapuni chay a veces ONGs que aprovechan riki llaqtata engañan, aprovechakunku, yanqa fotokunata tomanakurunku hinaspa chaywan qullqikunata financiakunku. Chaykunata chiqap controlanapaq kaptinqa mayna allintaq kanman rikaw llaqtapa favorninpi, pero mana chayqa llaqtapa favorninpi controlayta munaspachu, sino simplemente paykuna controlayta munan chay llapa informekunata ama gobiernopa contranpi ima mana allin informepas lluqsinanpaq, chaypaqmi riki. Hasta ONG-kunatas controlanankupaq chayqa leyta ruwakuykunku wawqillakuna. Primer votación ganaron, qayninpachu segunda votacionpi ganarunkuña. Bueno, uyraykuchkanchik parachusmi wichikachamuchkanña, está bien, paracharimuchun. Ese ratuchallam kawsaychakuna hawicharun nishu rupaypi rikaw. Chayna pasakuchkan riki wawqillaykuna, panchallaykuna. Bueno, aunque kay sábado-manña pertenecen, pero vamos a dar un aviso rapidito wawqillaykuna, paykuna masta ampliachkasunchik riki kay hamuq programapi. Imataq pasakurun kunan punchawta ruwarqaku riki chay protestas nisqanta kay Venezuelapi riki, hinapis chay protestapi riki como kay Perúpi hina ya, manachu kay Perúpi kay gobierno protestaptinchik llapa policía militar kachaykaman chayna riki wakpipas Maduro kachaykun, hinaspan hapirachisqaku chay María Corina Machado chay vicepresidente líder opositora payta rikaw, payta riki chay protestaman pay ayqin ayqinlla karqa riki chaymanta protestaman rirqa, protestamanta pakan pakanlla ripuchakuchkaqta hapirunku, hinaspa secuestrarunmanku kasqa nin riki wawqillaykuna paykuna. Chaymi chay ratolla kay tayta Edmundo riki mañakurqa presucharunku, kacharichunku, kacharichunku nispa y por presión internacional, principalmente de Estados Unidos, riki gobierno kachaykun riki kay warmita hinaspa chay lluqsiruspan riki manam kaykamallam kunanmanta kay gobierno manañam mana lluqsinqañam ya va a haber libertad nispan amenazaspanraqsi kachaykuptinku kaqlla chay X, chay cuenta X, chay Twitter, ex Twitter chaypi publican wawqillaykuna pallaykuna. Kachaykunkuña porque par de horas hinallachusmi rusqaku rikaw wichqarusqaku, maypi wichqarurakupas secuestrochu karqa, detencionchu karqa, bueno, gobierno sabe mayqin sentido kasqantapas rikaw, porque payta maskachkarqaku riki por kay delito de sedición riki wawqillaykuna pallaykuna, porque llaqtata organizayta munarqa riki, ay gobierno contra matayasunchik, protestasunchik nispa rikaw. Igual ñas kachaykunkuña, manaña riki presoñachu. Pero chaymanta imanintaq mama Boluarte? Chaymanta rimarin, aw. Imatam mama, kay imatam mama, imatam tayta Maduro llapa venezolanokunata, chay protestaqkunata, chay nanki qatikachanki policiaykiwan militarnikikunawan nisparaq comunicadota ruwakuykun kay mama gobierno contra el gobierno venezolano chay protestakunaman chay policía militarkunata kachaykusqanmanta. Pero kay Perúpiqa chaqay aw policianchikkunata militarninchikkunata kamaykachisqa rispaykichik chayllapa tukukunata wañuchimuychik, ruqukunata wañuchimuychik nispa, chaymi kay Ayacuchopi wañuy karqa, Andahuaylaspi, Abancaypi, waka Cuscopi, Punopi, tukuy rikchaq llaqtakunapi rikaw, más de 70 fallecidos, más de 100 karqa, sino que mana llapachanchu kaypi controlashkachu wakiqtaqa riki, aw chay autopsia nisqanwan cambiarunku. Kikillanmi cortakuruspa, wichiykuspa, mitkaruspa k'aspiwan chuqanakuspa wañukun nispa, en realidad balan wañukurqa rikaw. Kay Ayacuchopi chayta ruwayta munarqaku, pero gracias a los a intervención de los abogados mana atirqakuchu chay ruwayta, porque kaypis nirqaku kaspiwanmi kikillan tuqpinakuspa wañurachinakunku nispa, chaynampatas churananku kasqa chay chunka wañuqkunata rikaw, pero mana atirqakuchu. Mientras kay Perúpiqa kay gobierno aw llaqtata represión nisqantawan y Venezuelapi ruran, hinaptinñataq santo tukuspan ama chaynaychu Maduro, tú eres malo, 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 imaynam chaynanki, kacharichiy chay mama Corinata, aw llaqta runa protestachkan qampa contraykipi, kasukuy, ripuy. ¿Qué tal gobierno wawqillaykuna pallaykuna? Kaynam iskay uya kan kay gobiernokuna rikaw. Contranpi kaptinqa ya chay protesta llaqta, mejor dicho, kay ñuqanchikpa contranchikpi chay llaqta protestaqkunata, chay liderkunata wañuchimuychik, presochamuychik. Ya, mana chayqa rantiruychik, rantiruychik. Chay dirigentenkunata lliw rantiruychik nispa riki rantirunku. Mana rantichikuy munaqtañataq presochamuychik, presochachiqku. Y presochasqapas imanasqapas mana sosiganchu, hinalla líder, ya mejor wañurachiychik. Chaynan kay gobierno. Y chay kay gobierno imaynam chayta ruwachkan, chaynatamiki Maduropas rurachkan, hinaptinqa kikin qhawakunmanmiki imaynatam kay llaqtawan portakun. Ñuqaqa may chayta ruwanichu protestaqkunata ninanpaqpas kunanqa. Kaypi chayta ruran y huk lawpi ruraqtañataq chiqnin. Anyan imañama chayqa. Iskay uya kay gobierno wawqillaykuna pallaykuna, yaymi incluso redes socialespi riki maqtachata criticachkanku. Qara uya mama gobierno, qamqa facilta wañuykachinki llaqta runata, mientras Venezuela protestaqkunata gobierno wañuchiptinñataq qam michakunki. Kaypiraqchiki protegiwaq llaqta masinchikkuna nispa tukuyta ninku wawqillaykuna pallaykuna redes social nisqanpi. Kaykunamanta rimarina kachkanqa kay hamuq programakunapi, sabatina nisqanpi. Bueno, son casi las 10 de la noche, exactamente 10 de la noche. Ripuchakusun, pasachakusunchikña wawqillaykuna pallaykuna kay willakuykuna tukupaynin chaykuna.